da heul Bon, setu amañ, amañ er vouc'hell penaos 'meus lavaret bremañ emgann, e voulez emgann. Bon, bez' eus traoù mod-se c'hoazh, Baet e welan er gwaz gant ur gleze. Ur gleze, gouzout a petra eo ar gleze? Une épée. Une épée. Brav, brav-kenañ, hag petra daou, tri kilometr da alemañ, hag ouzhpenn e vez gwelet war ar groaz eo ouzhpenn ur skoed. N'eo ket ur skoed moniz eo, un écu, da lavaret eo ar ger latin scutum, bouclier, ur skoed. Hag ez eus, bon, ra vo lavaret tout destu, met bez' eus pinvidigezhioù mod-se e Plouzeniel evel ma oar pep hini. Et bon, hag an aze a zisk, a rofe tro deomp da gaout chouch da a petra an emgannoù bet gounezet war an Normaned er bloavezh sañset 937. N'am nag lavar nac'h dezhañ. An Normaned a zo bet kaset kuit diwar sañset ar bloavezh-se. Ne lavaran ket e vefe sur evel-just, hein. Met me vez kavet e lec'h all eget estreget amañ, gist e su d'ar Mor-Bihan, e Peol, ma lâran amañ nac'h dezhañ, pe c'hoazh E Muziak, kroazioù hag a zigas da soñj ivez d'ar pezh a zo bet gounezet war an Normaned. Goude dezho, an Normaned-se, bezañ distrujet hor vro amañ, hor bro ya. Bon. N'eo ket Saint-Aven, comment on dit, le coin-se Saint-Aven. Oh, oh non, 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 non. Non, Ya, bon, n'eo ket. N'aet da c'houde zo mojennoù. Hein. Ya, zo lavaret un. Bevañ ivez gant mojennoù, te zo drôle. Ya, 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 ya. Bon, setu, bon, ar groaz-se. Piv an o ret graet evezh te outi? Lec'h ket. Bon. Ya, eo. Me, me, maet eo dont lavaret en oto, va zad, pa 'm boa kroget da ober ar studiadenn-se, 'm boa lavaret dezhañ petra edon vont da glask. Hag a vedo barrek da lavaret din peleac'h eo ar kroazioù etre Diregin, e ma 'z on ganet, ha Gwipavaz. Perak? Abalamour ez eo war droad da foar Gwipavaz. Hag edo barrek da lavaret pep lec'h. Met da c'houde, an dud zo aet war velo, gant an otojoù hag en e velen un tra n'eo ket. Hervez ma soñj 'moa digaset d'ar gêr da skol da Landerne, er c'hrennad hag e c'houlennen digantañ amañ ez eus er gwaz un hag a welen N'oa ket gwelet netra ebet, pe hennezh ne oa ket dizeskoc'h eget ar re all, pa 'z er buan ne vez gwelet netra ebet ken. Na zo mat da c'houzout. Hag ar c'hwi amañ zo prouiñ neuze, met n'oc'h ket disheñvel ar re all. Job, Job e-unan n'eo ket gwelet. Bon, bon. Non, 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 non. Mais gwelet, ar groaz zo bet diskouezet war e levr a zo bet embannet e pennad zo e war-dro bloavezhennoù hanter-kant gant C'halvez hag a zo bet person e Lesneven hag en deus bon, diskouezet da poent-se an istor e anaveze hag e vedo el levr ba desket a-walc'h. Bon. Amañ eo bet tav ar groaz. Ah, kaour din, pell zo mare. Met ket bet kouezhet Ben, gant douar. Ben, ket a bras, poent zo bet ne vedo ket e Mose, met aboe pell zo eo lakaet er voger Mose. Ya. Bon, n'eo ket un dra vat tout, hein, bon. Mate uheloc'h evit an aze. Ah, ya, posibl eo, posibl eo. Ez eus ket pell zo e Saint-Derc'hen, gant sikour re all, 'meus lakaet er groaz war-sav. Ne vez ket gwelet nemet amañ dezho ken, hag a pa 'meus lakaet anezhi war-sav, Edo uhel-kenañ. E-doug ar c'hantvejoù emañ edo aet trankil muioc'h-muiañ en douar. Lod er c'hoachoù zo bet douaret e Montse Rivière Ya, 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 ya. An Ouban deus kavet unan hag a veze ket gwelet ken oa douaret e Montse. Ya, memes tra. Ar meaz quoi. Ya. An dud den ebet taol evezh eo ti, ha bremañ, ben, war roudoù ar groaz zo eno. Ya. E veze ket gwelet ken. Hag ar pete eo deuet da vezañ bremañ? Ah ben, trugarez da Jean-Claude amañ, ben, anaveze muioc'h an traoù. Ya. Eus gallet skrabañ gant an traktopell hag oa kouezhet 'barzh ar gouer, ar gouer kichen hag a labourer gant e drakteur. Hag voilà, Ya, ya. Hag a-benn ar fin oa kouezhet e... Hag a-benn eo lakaet war wel. Emañ lakaet propre, hein. Hag ez eo bras a-walc'h? Unan, unan bihan. Ah, bihan eo. Bon, bon. Ha groaz krenn vez graet outi. Ah bon, bon, bon. Bon, endral, endral a rankan lavaret ivez, bez eus evel-just kroazioù hag o deus dispariset abaoe pell zo. Pa, pa oa edon ober un tamm studiadenn, se ivez, e Langonnet, Jean Langonnet, da dre garanteg, 'noa lavaret din, ah, ah, 'z eus bet, na, na zo 60 vloaz zo bet dost, hein. E 'noa lavaret din, ah, ez eus bet ar groaz all, miret da outi ar groaz dibenn, met aet eo kuit. Ha pet zo aet kuit? Met nemet gwell e reoc'h sta etre amañ ha Kerelien e welomp ma 'm eus kontet mat eizh pe nav groaz. Eizh pe nav. Na zo disheñvel evel-just. Dre vras. Hag ouzhpenn, me 'moa ar studiadenn em boa d'ober azeet ar Gerelien da bakañ Plabenneg. Hag aze 'm eus kontet ivez gaftin triwac'h kroaz. Ha triwac'h kilometr ivez. Mais 'meus ket lavaret eo evel-just unan bep kilometr. Un tra bet evel. Bon, se eo erruet an traoù quoi. Ya. Bon? Bon, deomp neuze. Ya. Avec teir groaz e memes lec'h. Ya. Ya. Petra zo war en tu all, petra eo? Gleze, petamant non? Possible eo. Pe, ya, oui, oui, oui. Pe, ma te n'eo ket me jouj er gleze. Ma te, ma te. Ya, Met bremaik e weloc'h unan all, freaz. Unan bras zo pelloc'h. Unan brasoc'h giz-se zo pelloc'h. Plec'h. Ah oui, ah oui, Non, non, d'accord. Ah bon. Ah bon, war-zu... Ah ben, ma te, chom a reomp za. Ya, ya, ya.